Ngiyamongcwele ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu waseNazaretha, utata befundisi, bashumayeli, utata badala, otata, omama, osisi, ulutsha, teenagers, Sunday school, ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu waseNazaretha, omileyo ke phambi kwenu, ndingumamcwasi, ndisinsiwe, izono zam zixolelwe uYesu uyenzele inceba impilo yami. Cela ke sitshile kwincwadi Yohane umvangeli chapter number 4, siphinde sitshile phaa kwincwadi kaTimothy chapter number 1 ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Xhalabeli banzi ngqongqoshe wezulu moya wamandla igama lenkosi Yesu Kristu sekhona ke Nkosi mele kuseni thathe indawo yakho uNguthixo in the name of Jesus Christ, amen. Cela ufundela kundikhoyo Yohane chapter number 4 verse 23 and 24. Fumana izwi lenkosi incwadi kaYohane chapter 4 verse 23. Ihlawa sithi uYesu nomsamariyakazi. Verse 23. Kodwa kuza ixesha kwaye selikho abaya kuthi ngalo abanquli benene bamnqule ngomoya benyanisile ubawo, kuba ubawo ufuna abantu abamkhonza ngolo hlobo. Verse 24. uThixo ungumoya, abo ke bamnqulayo kufuneka bamnqule ngokomoya benyanisile. Ncwadi kuTimothy chapter number 1 soqala pha ku verse number 13. Fumana izwi lenkosi incwadi kaTimothy chapter number 1. Ihloko sithi umbulelo ngenxa yenceba kaThixo. Verse 13 to verse number 16. Verse 13. Undalathile nangona ndandimncikiva, ndimtshutshisa, ndimthuka. uThixo waba nenceba kum kuba ndandingakholwa, ngoko ke ndandingayazi into endiyenzayo. Verse 14. Ngesisa sayo inkosi yandibabala, yandipha ukholo nothando ezizifumana ngokumanywa noKristu Yesu. Verse 15. Nanga amazwi athembekileyo afanele ukwamkelwa. uKristu uYesu weza emhlabeni ukuze asindise aboni, ndingobalaseleyo ke mna. Verse 16. Kodwa kungena
wenzele inceba ukuze umonde kaKristu Yesu ubonakale ngokupheleleyo ngam. Undibizile nangona ndingobalaseleyo nje umoni ukuze ndibe ngumzekelo kubo bonke abasaza kukholwa kuye bafumane obona bomi bungenasiphelo. Amen. Jesus, hallelujah. Siva lamazwi ke ekseni ngelihle igama lenkosi yami nguYesu Kristu waseNazaretha. Xa ethetha apha ke uPawulos uthetha ngathi ukhombe apha kum sendimile ndihlangana nensindiso ndingazani nayo futhi ndingayifuni. Amazwi awathethayo uthi undalathile nangona ndandimngcikiva ndimthuka futhi ngezenzo zam. uPawulos uyayazi into abeyenza kuThixo ngoba ebengumntu ebethutshisa amakholwa. Kodwa xa ngaba kunamhlanje uthetha lamazwi uthi undalathile nangona bendingoyena moni ubalaseleyo. Uthi ke ngesisa ndenzelwe inceba lento uyibona ibingeyonto ebekufanele into yoba yenzekile kuye, kodwa ngenceba kaThixo ngoba sihamba noThixo nenceba kwixesha lethu lokugqibela. Izolo lapho bekuthetha amazwi ukuthi ubutakauli balendlu bokugqibela abuzofana nabokuqala. Into endivukele apha enhliziyweni yami ukuba uThixo into azawuyenza kuthi ngoku ayizofana nento ebekhe wayenza ngaphambili. So singabantu thina ekumele into yoba bayazingisa bafuna into uThixo azakuyenza. Uyasudibana nentombi yomSamariya equleni. iBhayibhile xa ithetha iyakuveza ubume bale ntombi. Ihlangana noYesu yokha amanzi. uYesu uyazana nemeko yayo futhi nayo le ntombi iyayazi imeko yayo into yoba injani na. And andiqonda ukuba kwakusentliziyweni yayo into ibingasindiswa kodwa imangaswa ngamazwi aphilileyo aphuma kuYesu. Uthi ndiyipheke amanzi ndisele ngoba zange ibone sizathu into yoba la manzi ingawateli futhi zange ilithe. Ithi ndiyipheke Nkosi la manzi ndisele ngoba yavele yathilekelwa ukuba inene yiyo inkosi le ndithetha nayo. Ndihlangane namntu wumbi. Hallelujah. Ndityhilekelwa indaba ebeke kwathethwa ngayo ke izolo Friday yokubizwa kukaMoses. uMoses ubizwa esetyholweni, ubizwa uThixo ngoba uThixo kunomsebenzi awayefuna uMoses amenzele wona. Ngoba kucaca into yoba kwakukhona isikhalo sabantu bakaThixo. Into endityhilekelayo apha kule ncwadi yinto yoba kube khona ndidi mbini zabantu. Kube khona amakhoboka, kukhona abantu emhlabeni but kube khona amakhoboka. Ithi ke ngokulaa ncwadi isikhalo salamakhoboka sathe sayofika kuThixo.
iBhayibhile ke ngoku yayifuna ukukhulula aba bantu. So xa ngabantu ke ngoku befika kwindawo, haleluya, unamazwi uThixo aqala wawathetha, haleluya, uthi ufuna bakhululwe bona nezinto zabo. Xa ngabantu ukumkani phaya engafuna ukukhulula bona bodwa ngoba wayenenkani, haleluya, banombuzo into yoba xa ngasuvuma ukuba sihambe nayo mfethu sizobingela ngantoni kuThixo, ngoba lo Thixo kumele simenzele idini, haleluya, sizobingela ngantoni kuThixo. Kuzo zonke izimo uThixo ayewazenza ebefuna into yoba noba uyabakhulula aze abakhulule nezinto zabo zonke, ngoba uThixo ufuna okwakhe konke, haleluya. iBhayibhile ithi xa ngabasele bahlulile amaSirayeli kumaJiputha kunendawo apho elithi izwi likaThixo kwaye kwaba mnyama kumaJiputha, haleluya, kodwa kwaba semini kumaSirayeli ngoba kwafika ixesha lokubahlangula. Nathi namhlanje bakhona abanyuliweyo abazohlangulwa nguThixo. Uthe kuPawulos uwandalatha okanye undalathile nangona bethi ngumoni, haleluya, obemngcikiva emthuka ukhanyisela semini kuPawulos nangona bekade esebumnyameni. Uthi ke ngoThixo xa ethetha kuYesu kwintombi yomSamariya uthi kuzilika nangoku selkhona apho bazomnqula ngomoya nangenyaniso. Pheleke ngoku ixesha apho samnqula uYesu ngengqondo zethu sethetho le-conference. Lo moya ithi into ke ngoku asazomnqula ngomzimba wam, kodwa umzimba wam kumele wonganyelwe ngumoya. Indlebe zam zokumamela asezizo zakwanyama kodwa zeza kwamoya. Amehlo endizawujonga ngawo ngoku ngawo kamoya, ngoba uThixo usemsebenzini wokukhulula abantu bakhe, kodwa akakwazi ukubakhulula okanye akakwazanga ukubakhulula sesenyameni. Usifune sikule ndawo sikuyo namhlanje ekuguqukeni kwale ntombi yomSamariya. iBhayibhile emveni koba ivile sangibone nto ithi yawulahla umphanda yayovakalisa ngale ndoda ehlangane nayo. Nathi namhlanje sikwixesha okanye sikwimeko apho sizolahla zonke izinto ebezikade zisokolise endleleni, asisaya ziphinde zisisokolise. Uthixo ukade namaSirayeli unamaJiputha eniwabonayo namhlanje soze niphinde niwabone, haleluya. Lethi bikade zisokolise entsinjisweni soze iphinde zisokolise ngoba ixesha liphelile. Uthixo uzohlangula abantu bakhe bonke abavileyo isikhalo sakhe. Sothandaze ekuseni Thixo uzohlangula abantu, uzobahlangula. Uthi ixesha lingoku, lingoku, sebenza zawenzi yamangalisa. Pawulos uthe ngabe thutshisa ibandla kodwa emveni koba eguqukile umsebenzi eyawenza uyamangalisa, ngoba ubizwa kwakhe uThixo kakakuthatha nje for nothing. Uyawenza izinto ngokuphindaphindweyo, nathi sizokwenza izinto ngokuphindaphindweyo kunezinto besizenza ngexesha besisebumnyameni. Siyaphakama, siyathandaza ekuseni ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha.